Il a eu plusieurs prix. Et il a édité, je crois, deux recueils, Amar, je ne me souviens pas, dont celui-là. Yeqqar: Akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili lḥal, ul-ik d lberr n tayri, ul-ik xuḍi d igenwan, ur t-id-tettḥaz tyersi, ur t-ttḥuzun imegran. Deg-s tudrin d lexlawi, deg-s tiziri d yitran. Tikwal fell-ak d cctawi, tikwal d abeḥri yeḥman. Tikwal ad ak-terɣ d tiẓgi, tikwal ad ak-luɣen waman. Tikwal wissen amek akkenni, kečč issin ad tḥemmleḍ kan. Aweḍ ḥemmel medden d tirni, ɣas ugin-k medden akken llan. Lḥal akken yebɣu yili, amdan azal-is d amdan, akken yebɣu yili lḥal. Tanemmirt, merci.